What a topic. Malɛ, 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 cä yɛ ciöl kɛ mal yɛn ji̱ kua̱r ni Kuoth yɛn diaal, ɛn ɣöö bia kä ŋi̱i̱cdan ɛn a kɔn a lät. Ɛ jɛn tukdan kɛ juɔk, kɛ jɛn tukdan kɛ pay mi niw. And welcome to June and happy first day of the week. And wä kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn wɛliɛn. Ŋi̱i̱c ɛn wɛliɛn te kɔn kä bok in cali Gɛm in Di̱i̱t, The Great Controversy. Ci kɔn ŋi̱i̱cni da̱ŋ bäŋuan ti gɔw ɛlɔ̱ŋ canɛ kɛ liŋ. Ɛn te canɛ cop kä ŋi̱i̱c ɛn wɛliɛn. Last week ci kɔn liɛŋ kɛ kui̱ kumɛ kua̱r ni Kuoth tin yiɛn piny kiɛ keŋkɛ tin kucɛ lɛ ram piny. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ topic mi bumbum ɛlɔ̱ŋ mi cali Spiritualism Exposed. Ku kɔn diɛl kɛ liani ciaŋ kä liŋ kɔn mi ci raan li̱w ci yiëëdɛ wä nhial guicɛ kɔn piny ti, like, is that bi kä Bible ala thuɔk? So kɛn tin bi kɔn kɛ explore walɛ banɛ min lar Kuoth kɛ kui̱ liɛth, banɛ jɛ ŋa̱c iŋu. So kɛ thok Nuɛri ɛn lesson dan ɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛn walɛ cɛ lar pal yiëëni ti jiɛk ca la piny. Pal yiëëni ti jiɛk ca la piny. Ciök in tit kɔn ɛ kɛ wi̱dan ɛ wa bi kɔn ɛ jiɛk kä ji̱ Thessalonica nhiam, ciök in 4 bɛth 16 ɛ wä kä 17. Kä ram in bi ben tuɔɔk kɔn ɛ ŋi̱i̱cdan ɛ la kɔn ɛ ŋi̱i̱c ni ciaŋ in ci time de cɛ commit kä ɣöö luäk kɛ kɔn kɛ luɔc Sabbath school ɣöö ba liŋ kɛ thokdan kä luäk kɛ kɔn kɛ ɣöö bɛ bɛ la rɛy lɔaacdan as well. Dämandan ni Kɛk, David Kɛk kä Gambɛlɛ, tɛth lɔcda ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m mɛni ɣöö cɛ work out ɣöö bi kɔn views kɔn ben ɛ liŋ kä bi nɛy ben ɛ luäk kɛ recording. Kä yɛn nɛy diaal bä tin guicɛ nɛmɛ kä lacɛ wi̱i̱ a nyuak kɛ mäth ni kɔn. Kä yɛn nɛy encourage bä kɛ riet diaal tin yɛn ka lar. Ci kɛn ɛ wä kɛn nɛy kɛ nɛn nɛy ka review. Kɛ lɔcda la tɛth ɛ kɛ ku yɛn nɛy lɛ encourage rɛy latdɛ ti nɛy thinɛ ni kɛ banɛ ŋot kɛ rɛy jalɛ ti kɔn thinɛ. So lim nɛy yɛ ɣöö kanɛ Bible ikun nɛmɛ ci duŋ ji̱ Seventh Day Adventist kä raadɛ ɛ duŋdan kɔn diaal ji̱ ram mi cɔl ciöt Kua̱r ni Yecu Kritho. Mi ŋɛɛth jɛ kä liip bi bendɛ. Kä ŋɛɛth jɛ kɛ riet kɛ riet ti thuɔ̱k. So kä ji̱ Thessalonica nhiam, ciök kä 4 bɛth 16 kɛnɛ 17 bɛ kuɛn kɛ thok Liŋli̱th kɛn thok Nuɛri gua̱a̱th mɛ cɛ lar ɣöö, "The Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the cloud to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord." But lac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ in cäŋ ben kädɛ kɛ banɛ cu te kɛɛl kɔn diaal mɛ wat kɔn mɛ a ciɛ manɛ kɔn te ci wä before. Kɛ thok Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱ Thessalonica nhiam ciök kä 4 bɛth 16 cɛ lar kä bi puɔ̱ny, kä bi Kuäär puɔ̱nydɛ ben piny nhial kɛ rual lɛrä kɛ jɔw ciötdɛ jakä nhial in di̱i̱t kɛnɛ jɔw ka̱ŋä Kuɔth, kä bi nɛy tin ci li̱w rɛy Kritho rɔ jiɛc kɛ nhiam. Inɔ bä kɔn tin tëk tin ca ba̱ny piny cu kap nhial kɛ rɛy pua̱a̱ri kɛɛl kɛnɛ nɛy tin ci li̱w. Banɛ wä rom kɛ Kuäär rɛy jɔam. Kä inɔ banɛ cu te kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu amäni cäŋ kɛɛl. Amen. Brother David, ɛn welcome kɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ. Ɛn bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ ci lɔcdan tɛth. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuäär Kuoth kɛ cäŋ cɛ nyɔk nöŋ kɔnɛ cɛ kɔn jakä cup kä juɔk nhiam kä pay in bäkɛl in kɔn cup kä pay mi pay tuɔɔk. Lar nyimandan nyɔn ti lɔac, kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn ciöl cɛ kɔn diaal kɛ bi kɔr mat ŋi̱i̱cä ma go̱o̱r kɔn banɛ ŋi̱i̱cä kɛ yɛn juɔk. Kuɛl yɛn ɛmɛ. Cɛ ri mɛn cɛ lat kɔn min daan tɛth lɔac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi bä raan rɛy ŋi̱i̱cä ni mɛ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä puɔ̱th mi di̱i̱t mi jek raan in ɣöö dee gua̱a̱th mi tɔt thöp kɛ ɣöö dee Baibol dee ka̱n kä dee kuɛn, dee ŋi̱i̱c mɛ dee kuɛn kiɛ dee ŋi̱i̱c ni Baibol i̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋ i̱ diaal ti la kɔn ka kuɛn i̱ ciaŋ. Dee daan kɛ kuɛn a thuɔ̱k ci dee min ca lar kɔn ci ŋi̱i̱c mɛ a duŋ ji̱ Adventist. Ŋi̱i̱c Baibol kɛ. Ŋi̱i̱c Baibol kɛ mi go̱o̱r kɛn nɛy diaal ŋa̱th min ci ruac Kuɔth a lar. Cä ŋi̱eec ji̱ Adventist lot do ŋi̱eec ni min ci Baibol a lar mi gɔaa kɛ kɔn diaal, kɔn ji̱ ŋi̱eth diaal. Nhɔŋ ni ta̱a̱n cɛ rɔ marɛ iliɛŋ ŋi̱i̱c ni mi kɛ jɛ guɔth ni ji̱ ŋuan ci dɛ min ca nyal kɔn ni cɛrkun tin cia thop wal ni ka nɛn. Kɛ kui̱c mɔ Canɛ bɛ rɛy ŋi̱i̱c ɛmɛn, canɛ bɛ rɛy ŋi̱i̱c juɔk ɛmɛn wɛl yɛn ɛ tɛth lɔaac. Kä canɛ Kuoth lɔc liak kɛ cɛ kɔn bo̱th rɛy juɔkni da̱ŋ bäŋuan diaal. Car ni tin ci Kuoth kam kɔn rɛy juɔkni ti ci duɔth. Ɛn walɛ go̱r kɔn ŋi̱i̱c mi gɔaa mi ce̱tkɛ bäŋuan tin ci kɔn kɛ liŋ. Ca gɔ̱r min wɛl yɛn kä ci kɔn min ca lar thin la thɛny ti ci kɔn liŋ. Pal yieni ti jiɛk. Ca gɔ̱r ca lɛ piny. Ɛ go̱r jɛ bi Baibul kan kä bi min car kɛ kui̱ kɛ ni mɛ. Ɛŋu lot pal yieni ti jiɛk mɔ kä kual lɛ piny di? Pal yieni ti jiɛk puɔ̱nydɛ ɛ lɛ ŋu? Kä lɛp jɛ piny kɛ ta̱a̱ mi teti. Ŋu lot lɛ piny mɔ ɣöö ca jɛ lɛ piny? Ya kɛ kui̱c mɔ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn nhiam Kuɔth nyɔk kɛ pal mi cek. Kɛ bi kɔn bo̱th rɛy diɛnydan kɛ mɛ bumbum mɛ. Ɛ thuɔk bumɛ. Ɛ thuɔk gɔaa kɛ dee kɔn dhil ŋa̱c kä dee kɔn liŋ. Pal. Lɛŋ mi di̱i̱t wä kä ji̱ kuɛn nhial kɛn piny mi kɔc lɔcdɛ kä rɛl kɔc rɔ. Guar ma tek buɔ̱m kɛɛliw lɔc tɛth gua̱a̱r din koci ni bo̱th juɔ̱ŋ da̱ŋ waŋuan kä ni nɔ juɔ̱ŋ wɛl yɛn. Thuɔ̱k kɛ kui̱ kɔc lɔcdu kɛn nhök du mi di̱i̱t. Ciɛ buɔ̱m da gua̱a̱r din kä ciɛ cir kɔ. Kuɛr Kuoth thiec ni gua̱a̱r kop ni nyɔk. Kumɛ gɔaa kɛ yiëëdu min gɔaa rɛy dieny dak kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö thilɛ kɔ lua̱ŋ kɛ dieny rien ku rɛl kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö raan. Pɛl i̱ ji̱n gua̱a̱r dieny rɛyda min la lua̱ŋ yiëëk min gɔaa la kɛ min ɛ kɛ bo̱th nɛy. Kɛ lɛp cɛr kɔ kɛ bakɔ jal kɛɛl kɛ ji̱ gua̱a̱r dieny rɛy lat käda kɛnɛ dieny dak kɛ tin diaal tin bi liɛŋ gua̱a̱r dieny bo̱th. Nɛy rɔl gua̱a̱r kɛɛl kɛ pɛl piny kɛ ciöt Yecu Kuäär in dieny. Amen. Gɔaa. Nɛmɛ ca gɔ̱r spiritualism kɛ thok Liŋli̱ni. Do̱ ɛmɛ ŋuan ji̱dɛ. Kä thurä dɛ mɛn jɔc thi̱n kɛɛliw. A pal yieni ti jiɛk. Pal yieni ti jiɛk mɛ mi go̱o̱r rɔ dee raan liŋ gɔaa ko. Ɛn ɣɔw te kɔn thi̱n ɛ dɔ te nɛ diaal, te na diaal rɛy matkɛ kɛ kɛl kärɔa. Kɛl mɔ a pal ciaŋ kööb raan te mi bɛ pal mi Kuoth la rɛy tɛɛk ran. Ɛ cäŋ bɛ lɛ kɛn ci pal i̱ Kuoth in ci cak la duɔ̱ɔ̱r ɛ jäki mi guic ci di pal. Nɛmɛ lɛr rɔɔdɛ kɛ dup ti gööl. Duundɛ ɣöö mɛn jɔc ɛlɔ̱ŋ thi̱n gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö ce̱t mëë canɛ ŋa̱c kɛ juɔk i̱ ci wee ɛn ɣöö kä kumɛ kä Kuɔth. Ɛ jɛn ɛn wur gua̱n jiäkni kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dee kɔn woc thi̱n. Dee kɔn wä kä palɛ ɛn gua̱n jiäkni kɛ dup ti gööl. Mi ci kɔn mɛn ci Baibol ɛ lar pɛl. Banɛ cɛk kä jɛn mi cualɛ pal yieen ti jiɛk. So pal yieen ti jiɛk guacɛ kɛ pal Kuɔth in cɛɛk mi ci kɔn dɛny kɛ juɔk i̱ cu. Ɛn walɛ dee kɔn ku ko̱r ɛ gɔaa pal yieen ti jiɛk ɛ la puɔ̱nydɛ lut ni lɛŋu. Duɔ̱ɔ̱m bi kɔn diɛny kɛ jɛ. Bi kɔn diɛny kɛ ka̱th cop dhieec. Ka̱th kɛɛl kä tin banɛ diɛny. Ɣöö mi pal min lät pal yieen ti jiäkɛ. Ɛ lɛŋu. Ca lar la nööŋ riɛk mi di̱i̱t. La ɣöö ciaŋ pal yieen ti jiäk kiɛ ciaŋ, ɛ ca gɔr spiritualism. Nööŋ liaa. Banɛ jɛ diɛny min liaa nööŋ spiritualism ɛ kiɛ liaa nööŋ pal yieen ti jiäkɛ. Kiɛ jɛn ma kɔn a go̱o̱r kɔn bi kɔn ŋa̱c jɔn walɛ. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn luɔt liɛth rɛy ruac Kuɔth ëë wal. Bi kɔn go̱o̱r bi kɔn ŋa̱c kɛnɛ luɔt liɛth rɛy ruac Kuɔth in thiak. Ɣöö mi ca wee ci raan li̱w luɔt ni ŋu kä ruac Kuɔth ëë wal la nɛ la ruac Kuɔth ëë wal jɛ a cɔɔl i̱di. Kä cɔɔl ruac Kuɔth in thiak i̱di. Kiɛ jɛn ɛmɔ kärɔadɛ, kɛ gua̱a̱th in ŋuandiɛn bi kɔn pal yieen ti jiäk kɛ ni̱ni jɔak. Bi kɔn ɛ guic kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱th in nhiam kɛnɛ gua̱a̱th rɛwdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ liɛmä kɔn kɛ gua̱a̱th in ti li̱ŋ. Mɛn pal kɛ lɔcdu. Bi Kuoth thiec gua̱a̱r din jaŋni kä cɛr kɛ bä nɛmɛ. Bä ŋa̱c kä bɛ te gua̱a̱th bɛ jek rɛ cɛr dɛ kɛ cɛ bi lɛny. Nɛmɛ ɛ mi bumbum mi jɛ lɛny. Cɛ ci raan ɛ guic ɛ la mi di̱i̱t. Kɛ kɔn ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ la̱r kɔn. Ce̱tkɛ min canɛ Yecu Kritho jek ci kɔn ɛ nhɔk. Ŋot ɛ tɛɛr kɔn ko̱r kɛ ŋɔaani ti leny kɔn kɛ buɔ̱m. Kɛ Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɣöö banɛ ŋa̱c i̱ ŋa̱n tɛɛr kɛ kɔn tɔ kiɛ tɛɛr jɛ i̱di ɛn ko̱r ɛmɛ ce̱t min ca nyal kɔn i̱ gɛny kɔn i̱ gɛm in di̱i̱t. Duɔ̱ɔ̱p kɛl thi̱n jɛn pal yieen ti jiäk ɛmɛ. Ci kuan jiäŋ jɛ ka̱n la duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn bap. Ɔ banɛ yieen ti jiäk bi kɔn kɛ pal ɛ kui̱c kɔn. Duundɛ ɣöö kä ŋi̱i̱c ɛn wɛl in kua la̱t ni kɔn ɣöö ca lɛp piny in ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Te kɔn kɛ baŋ ti ŋuan ti dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ jɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛ ci ma ɣöö dee kɔn ɛ mɛt. Mi luɔcɛ kɔn kä min bi kɔn tiet kɛ wi̱dan. Go̱rɛ bi min kuën kä Baibol kä min ci ruac Kuɔth a lar kä Thɛthalonika nhiam. Ciök 4 bɛth 6 kɛnɛ bɛth 7 ci nyiman an a kuën kɔn ni tɛ nyɔk a jɛ kuën kɔn kɛ ɣöö a jɛn ciök in tit ni a jɛn ciök ban tit wi̱dan kɛ jɛn ciök in yin ŋi̱i̱c ɛmɛ ni kɛɛliw. Jɛn ciök ca ŋi̱i̱c ɛmɛ kɛɛliw ca rol jiɛt ca wee bi kuäär puɔ̱nydɛ ben piny nhial kɛ rɔ lɛɛrä. Kɛ jɔw ciötdä jääk nhial in di̱i̱t. Kɛnɛ jɔw ka̱a̱ŋä Kuɔth kä bi nɛy tin ci li̱w rɛy Kritho rɔ jiɛc kɛ nhial. Inɔ ba kɔn tin tik tin ca bany piny cu kap nhial kɛ rɛy pua̱a̱ri kɛɛl kɛ nɛy tin ci li̱w. Banɛ wä rom kɛ Kuäär rɛy jɔam. Kɛnɔ banɛ cu ti kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu amäni cäŋ kɛɛl. Amen. Nɛmɛ ruac mi ɣööŋ. Ɛ jɛn yöt biɛy kiɛ yöt kumä. Min ca kum ni pal yieen ti jiäk piny. Min lɛt piny kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc in tɛm ci ruac Kuɔth lɛ piny. Cɛ yöt kɔn tin ci jɔɔc rɛy bɛ̈th kɛnɛ mɛ ɛ kɛn ban diany ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋi̱i̱cdan kɛɛliw. Ko̱nɛ rɛy tëëk mi dee kɔn thi̱n ɛ tëëk ŋɔaani ti ci kɔn met kɛ kui̱ liɛth kiɛ ta̱a̱ nɛɛni ti ci li̱w. Nɛmɛ bä lɔ̱ŋ di yɛ kuɛn gɔaa lɔ̱ŋ kä ŋi̱i̱c in ca gɔ̱r i̱ ta̱a̱ nɛɛni ti ci li̱w kä bok ŋi̱i̱cädan. La di yɛ wä kuɛn gɔaa kä di yɛ wä kuɛn bä kä jɛn bok ɛ cuali gɛm in di̱i̱t ɛmɛ kiɛ great controversy mɛ la kɔn a mɛn kuɛn kɔn rɛy ŋi̱i̱c in ɛmɛ ni kɛɛliw. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱ri jɛ bi kɔn a ŋa̱c rɛy tëëk mɛ ti kɔn thi̱n ɛ tëëk ŋɔaani ti tuɔɔk ɛn tɛ̈ ti jɛ kɔn kɛ ala ŋɔaani ti gɛy ta̱a̱diɛn kɔn. Kɛl thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ, mi ci raan tɛth niɛn, mi ci raan tɛth niɛn. La tëëk ɛ ta̱a̱ mi tëëdi ŋu la tuɔɔk kä jɛ mɔ. Raan mi jɛ tɛth niɛn. Ciɛ kɛ tha̱a̱n mi la ŋot kɛ tëk. Kiɛ la cua li̱w kɛ li̱w ŋot lia̱a̱m rɛy lɛŋ ni run ti thiak tin lotdɔ tëk ti la tuɔɔk ti ce̱tkɛ ɣöö tëë mi la cua lɛ near death experience. Nɛmɛ ɛ mi ca jek ɛ language ɛ riet ji̱ duël wal kɛn a lar nɔnɔ kɛ ɣöö mi ca ji̱ thɛm kä ca rɔ jek kiɛ ci muɔ̱ɔ̱n. Lotdɔ bɛ lɛt ciɛ ŋot rɛl kɛ kuet kɛn kiɛ ŋot ca̱ru bä lɛtdɛ duundɛ ɣöö puɔ̱nydu cɛ thil luaŋ cɛ jɔɔc ci ca̱ru ci kɛn lɔcdu. Dɔ̱ŋ kɛn lɔcdu rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɔ cualɛ thok li̱n near death experience. Nɛmɛ cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ci yiëë di jiäk ɛ wä ka̱n mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛ tha̱a̱ŋ nath mi ci raar jɛ kiɛ cɛ muɔ̱ɔ̱n. Kä ci wä ɣa̱r yɔ tëëkɛ lɛŋ ti la lɛŋ kɛ gua̱a̱mɛ ɣöö ɛn cä jiɛɛn. Cä la wä ruac kɔn ŋuŋudä kɛ kɔr kä mëë cä rɔ jɛ kiɛ cä tɛth niɛn kiɛ guecä puɔ̱nydä tëëkɛ ta̱a̱ mɛ nɛnɛ. Nɛmɛ cɛ rɔ tuɔk kɛ run ci wä kɛnɛ iri nyi ŋuan ɛ near death experience. Ca ka̱n pal yien ti jiäk ala duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ nyuth naath ɣöö raan cia li̱w ni jɛn. La wen ni jɛn tëëk mi dɔ̱ŋ mi lɛl gɔaa ni jɛn kä tëk in tëë thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ bi kɔn diɛl tiɛt gɔaa kä banɛ jɛ car gɔaa kɛ ŋäc min thim kɔnɛ kɛ Baibol. Ko cɛ la nɛy diaal tin pal kɛ ni Kuoth guäyni kiɛ pal ni Yiëë Jiäkni kärɔ̱diɛn. Tin ŋot thi̱n in tɛmɛ ci Kurcini ti bal dhɔr ti ŋuan ti milioni ti ŋuan. Cikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kui̱c mɔ. Kɛ car ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r kä raan mi ciɛ cia li̱w ni jɛnɛ. Ŋa̱th ɛmɛ ɛn pal yien ti jiäk ɛmɛ lotdɔ ɛ ŋa̱th kä ɣöö la raan ɛ ŋot ciɛ dɔ̱ŋ tiɛɛk ɛ tëk mi dɔ̱ŋ mi ŋot kä raan mi ci raan tɛth niɛn ɛmɛ. Lotdɔ ɛ mi la tuɔɔk mi bä kä pal yien ti jiäk. Go̱o̱rä woc ɛ kɔn kä min ca ŋa̱thnɛ kiɛ min ca nyuɔ̱th kɔn la thuɔ̱k mi la duŋ Baibol kä. Kɛ thuɔ̱k pal yien ti jiäk cä rɔ tok ɛn dɛɛr ɛmɔ. Pal yien nɛmɛ mi tok ni rɛy kak kä Eden. Ɛ la kac cɛ kac thɔl ni rɛy kak kä Eden wal. Mëë jiök Adam kɛnɛ Eve bi yɛn ni cia dee li̱w min la kɔn a kuɛn Tuk Cäwa ciök 3 bä 4. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ri run tin gööl in ci tuɔɔk lotdɔ wä gua̱n jiäkni kɛ mi kɛnɛ mëë cɛ lar ni wal rɛy kak kä Eden kɛnɛ kɔn gɛr. Jathin rɔmɛ jɛ thi̱n. But kuɔ la no̱o̱ŋɛ kɛ dup ti gööl, kɛ dup ti gööl. Cumɛ nɛy diaal ni ɣöö yɛn cia dee li̱w. Ɛ cäŋ töl kɔn min ci Kuoth lar. Lät kɔn ni tin ci Kuoth kɛ go̱r. Ɛ cäŋ bi lo̱kdan kɛ Kuoth bɛ kɔn jakä bath, bɛ kɔn jakä li̱w ci diw ni kɔn. La jiɛn kɔn kä tëk te kɔn thinɛ wä ni kɔn kä tëk in gɔaa ni jɛn. Kɛ ruɔ̱n 2004-diɛn. Lɛ dɔ cɛ te nɛy di cuali nyiɛ guakä ci kiɛ Fox sister ci car mi ce̱tkɛ car mɛ lɛ dɔ ci kɛn nööŋ la car mɛ dɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Car mɛ dɛ mi ci kɛn nööŋ kɛn Fox sister kiɛ nyiɛ guakä te tini lɛ dɔ kɛ ruɔ̱n mi ce̱tkɛ nuth run ɛmɛn 2004-diɛn. Lɛ dɔ ci kɛn ben jek i̱ la kɛn ruac kɛ jɔɔk. Nɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋa̱c kɛ jɛ mi cɔal i̱ Fox sisters guay i̱ tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Kɛn gua̱a̱r tɔ̱ lɔ lät kɛn lat ɛmɔ. Ɛ la mi ciɛ rom kɛn kɛ jɔɔk ti ci li̱w. Ruac kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ la nɛ rom kɛ jɔɔk ruac kɛn ruac nɛ kɛ luɔc kɛ thiecnikiɛn ɛ jɔɔk. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ biɛl mi nyuth kɔn ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë mi piɛth ɛ wëë kä duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi cuɔm ŋi̱i̱c ëë ci gua̱n jiɛn ŋi̱i̱c rɛy ka̱a̱k kɛ den. Rɛy gɛm wi̱c muɔ̱ɔ̱n in jɔak. Ba nɛy ti bath dhɔri bi gua̱n jiäkni kɔn bɛ kɛ mɛt bɛ kɛ bɛn kä ciaŋ pal yiëëni ti jiäk. Nɛmɛ jɛn i̱ nyuuth ɛ ka̱m kɔn ɣöö kɛ ni̱n jɔak bi gua̱n jiäkni buɔ̱m mi leny buɔ̱m. Ëë ŋäc kɔn ɛn wen. Lɛ dɔ bɛ jɛ la̱t lät. Bɛ cop kä bɛ nyuuth ti ga̱a̱c kɛ na bɛ kɛ la̱t rɛy puɔ̱r nhial. Bɛ ti ga̱a̱c kɛ na bɛ kɛ la̱t ti nyin mɛɛt diaal kɛ bi raan kulɛ cɛc kä palä kɛ Kuoth bɛ wä kä pal yiëëni. Jiääk mɔ mɛn kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn mɛni gua̱n jiäkni diaal cakɛ lip nɛy diaal tin ŋa̱thkɛ ni Kuäär ni Yecu Kritho kɛn ruacdɛ min ci yap piny. Thilɛ raan, thilɛ raan kɛ nɛy tin ca ŋa̱th yɛn la̱th kä Yecu Kritho kɛn ruacdɛ. Mi bi ga̱a̱c kiɛ ba pɛrikɛ jɛn mɛɛrɛ mɛ kɛ Kuoth ca ja pa̱r kɛ kɛ. Kuoth ca pɛrikɛ ŋäcɛ ŋɔaani diaal ɛ kɛn kɛ ni tuɔɔk. Mëëdan dee kɔn liŋ ni kɛ banɛ tɛɛ tin ɛ gua̱n jiäkni kɛ banɛ kɛ nɛn kɛ waŋdan kɛ banɛ kɛ liŋ kɛ ji̱th kɔn. Ko lɛtdɛ ko bɛ kɔn cum kɛ ŋɔaani diaal bɛ jakä warɛgakni kɛ ruacni mɛɛdɛ ti kɛ bɛ lat kɛ televisioni kɛ bɛ lat kɛ puɔ̱nydɛ. Nɛn kɔn bɛ rɔ loc rɛy nɛɛni diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ ala ti nyi ŋuan. Romɛ kɛ nɛ Kuɔth tin go̱o̱rɛ mëëdiɛn pek ni wa da̱ŋ ŋuan diaal kɛ jɛn ŋi̱i̱c ka ji̱ nɛmɛ. Rol kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti mi ce̱t nɛmɛ lotdɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Pal kɛ yiey ti jiäk tuɔɔk rɔ ni kɛ 19th century. Ci nɛy ti gööl cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc ci ŋi̱i̱c na kɛ ŋi̱i̱c kackɛ ɛn ɣöö raan ca li̱wɛ. La tuɔɔk ni ɣöö bi raan tɛth niɛn bi ri̱ŋ nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ bɛ bath. Cum naan kɛ ɣöö tëëkɛ tëëkni ti cia li̱w, tëëkɛ tëëk mi la wä rɛy tëëk mi pay tuɔɔk. Bi puɔ̱nydan bɛ lɛ bath in gua̱a̱th ɛmɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ dhil tiɛt kɛ Baibol. Banɛ kɛ dhil tiɛt kɛ Baibol. Tëëkɛ naath ci rɔ̱diɛn jiɛc ti ŋi̱i̱c tɔ̱ ŋi̱eec ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Kɛ ruɔ̱n mi ce̱tkɛ 1840, kɛ ruɔ̱n mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 1843, kɛ cäŋ 31 kä pay dhieec, kä pay diɔ̱k. Lotdɔ cɛ tuɔɔk lotdɔ kä New York. Ɛn mɛ cuali pal yiëëni ti jiäk ɛmɛ cuali modern spiritualism. Tuɔɔk jɛ kɛ ŋi̱i̱c ni kɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱t gua̱a̱th mi nanan mi ce̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ci kɔn nɛn gua̱a̱th mɛ ni kɛ 1848. Ŋäc kɔn ɛn tɛn ɣöö nɛnɛ mi ca wä 1848 wëë kɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛ jiac kɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ luɔc thuk thi̱n. Kɛnɛ kui̱ ben Yecu rɛwdɛ. Mɛni yɛ dhol ɛ Kuɔth Seventh Day Adventist piny. Kɛn ŋɔaani diaal tɔ̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl ɛn gua̱a̱th mɔ ci pal yiëëni ti jiäk ci ŋi̱i̱cdiɛn ka nhial bä kä ci ŋi̱i̱c bä kɛ kui̱ luɔc thuk thi̱n. Mɛn la luɔc pal ɛ Kuɔth thi̱n kɛn luɔc thuk kɛ kui̱ gua̱a̱th pal ɛ Kuɔth in to̱l nhial. Lotdɔ cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛn gua̱a̱th mɔ kɛnɛ ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k runi go̱o̱kä. Tin bɛrɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ala ruɔ̱n 203. Mɛn pɛn kɛ 1844. Lotdɔ cɛ rɔ jiɛc ɛn gua̱a̱th mɔ ci nɛy diaal ci ŋäc mi gööl lotdɔ cɛ ben. Kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ɛ go̱r bi duŋ Kuɔth ɛ jɔc ɛ lotdɔ bɛ ben ɛ gɔaa kɛnɛ i̱ diaal. Kɛ ŋi̱i̱c ɛ jiääk ɛmɛ kɛ nyɔk ɛmɛ jiɛc ɛ jɛ bä. Kɛ go̱r ɛ jɛ bi na bath nɛy ti ŋuan wä kä jɛn ciaŋ pal ɛ yieen ti jiäk ɛmɔ ɛ kui̱c kɛnɛ. So kɛ kui̱dan walɛ go̱r kɔn ɣöö bi kɔn da̱r rialikä kɛ ɣöö bi kɔn wä nhiam gɔaa kɛ Baibol. Ɛn ni Baibol kɛn riɛt ni Baibol lar kɛ ruaadɛ ro̱ŋni kɛ ɣöö dee kɔn nyɔk mi guic kɔn kä dee kɔn ŋɛth. Ya. Ɛn walɛ kuanɛ wä kä ŋi̱i̱c nhiamdiɛn min ca gɔ̱r kä cäŋ in jöl kiɛ Sunday. Cäŋ in jöl ɛmɛ kiɛ Sunday ca gɔ̱rɛ ŋi̱i̱c yieen min jiɛɛk mi no̱o̱ŋ liaa. Ya nɛmɛ jiök ni kɔn nɛnɛ. Ala mɛ jiɛɛk ca no̱o̱ŋɛ mɛɛdɛ ca no̱o̱ŋɛ ɛ ɣöö ci tiɛy i̱ ca li̱wɛ. Ɛ jɛn mi no̱o̱ŋ ɛ jɛn mi latkɛ. Jɛn mi latkɛ a pal yieni ti jiɛk. Ci tiɛy ni dɔɔ i̱ ca li̱wɛ. Ɛ jɛn nhiam bi kɔn ku kɔn liŋ ni mɛn. Liɛw jɛ dɔ̱ŋ ci in tuk duk jɛ. Ɛn ɣöö bi jɛ liŋ riɛt mi ce̱tkɛ ni mɛn. Kɛn kɔn kuën kä tɛk. Jɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ciaŋ mi gua̱n jiäŋ a lat ɛ i̱ do̱ri diaal. Thilɛ do̱ri bo̱r, thilɛ ram mi car, thilɛ ram mi riɛŋ, thilɛ ram mi can. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin ca Baibul guur te kɛn kɛ jɛn ŋa̱th ɛmɛ. Pal kɛn jɔɔk, ruac kɛn kɛ la kɛ nak kɛ wäär. Duundɛ ɣöö ŋuci ruac Kuɔth ɛ lar. Min go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ liŋ min gua̱a̱th ɛmɛ thuɔ̱k. Thil kä ɣöö ci raan dee li̱w. Cɛ ni mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci raan dee li̱w mi ŋa̱th kɛn i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö raan la wee luny jɔk bɛ wä ruac kɛ na. Ya, ci ruac Kuɔth kɔn lar mi ce̱tkɛ ni mɛ. Ɛ la tɛ̈ɛ̈ mi go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c kɔn i̱ diaal i̱ ŋa̱th ni thuk Kuɔth ti gɔw ni ɣöö ruac ɛmɛ mɛɛt kä ci mɛɛt pay rɔɔdɛ tok. Tok ni rɛy ka kecdɛn. Ɛn ɣöö raan i̱ cɛ dee li̱w mi cäŋ cɛ däk piny kɛ Kuoth. Kuɛ la ɣöö mi ce̱tkɛ ni mɛ ci thuɔ̱k. Ɛ raan ɛn carɛ mɛ, carɛ ɣöö ci raan li̱w mɛ, ɛ mi bä kä gua̱n jiäkni. Ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ci raan tɛn ni, ɛn tëëkɛ tëë bi ŋot kɛ tëk. Kiɛ bi wä gua̱a̱r kiɛ bi lɛ wä nhial. Ɛ mi bä kä ŋi̱i̱c yieen tin jiäk. Ŋa̱cɛ jɛ ŋɛth nɛy ti ŋuanɛ. Cäŋ nɛy cäŋ ɛmɛ nɛy cɔɔr rɔ̱diɛn i̱ kurcini bä. But nɛmɛ dɛn kɛ jɛ kä pal kun guɛyni ti jiɛk. Ɛn ɣöö bɛ te car mi bi cop lɔc nath ɛn ɣöö i̱ tëëk i̱ tiɛy mi ci li̱w. Cɛ ruac ɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ jek kä bok kɛl kä ruaadɛ. Bɛth kɛl ɛmɛ kä ruaadɛ mɛ a ciö wal bɛ ni da̱r ba däk ɛn ɣöö nɛnɛ. Cu a dual kɛ nɛy dee näk ni puɔ̱ny i̱ ci kɛn tiɛy i̱ ci kɛn ɛ dee näk. I̱ duŋni ɣöö dualɛ kɛ ram min tekɛ lua̱ŋ kɛ näk ti yɛ kɛɛl kɛnɛ puɔ̱ny ɛ bar mac mi thil pek. Nɛmɛ mi la kɔn a kuɛn ŋäc kɔn ɛ jɛn bɛth kɛɛl ɛmɛ kärɔadɛ mi ci cu kɛp ni jɛ ɛ kɛn i̱ mɛn ci Bayböl lar kä bɛth ni ti kɔ̱kiɛn kɛn i̱ liŋ. Lɛ dɔɔ ci mɛn luɔt kɛ ɛn gua̱th ɛmɛ lɛ dɔɔ cɛ dee wä lɔcdu. Nɛmɛ jɛn ɛ bo̱o̱th kɔn kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn ɣöö nhiam kɛ kuɛn ce̱tkɛ min ci Jɔp ɛ gɔ̱r. Jɔp cio̱kä 7, dee kɔn bɛth in bäŋuandiɛn dee kɔn mɛn kuɛn, mɛn ca lat kɔn thi̱n, dee kɔn liŋ. Thilɛ mi cuali tiey, mi la ŋot kɛ tëk, mi ci raan mi ci li̱w. Kui̱c ɛmɔ go̱r kɔn mɛn ci Bayböl lar, ala Bayböl, ala Kuoth in ruac rɛy Bayböl. Kä guamɛ, kä la luɔ̱n ŋuani diaal, ci dee cop lɔcdan kɛ guamɛ kɛp kɛ. Yeah. Jɔp kiɛ Iyop, cio̱kä 7. Iyop cio̱kä 7. Kuɔ la bɛth in bäŋuandiɛn. Kiɛ di yɛ ka̱n bäni kä bɛth 7, ɛ wäni kä bɛth 9. Di yɛ ka̱n kä bɛth 7, ɛ wäni kä bɛth 9. Ruac in ca lat thi̱n jɛnɛ. Ca lar nɛnɛ kä tiɛmɛ lo̱o̱ Kuoth ɛn ɣöö tëkdä ɛ yiëëdä. Kä ci waŋdä gɔɔy bi nyɔk kɛ ni̱n. Ram mi gui̱cä ɛn tɛmɛ cɛ bi nyɔk kɛ ni̱n. Biɛ guic duundɛ ɣöö bä bath waandu. Ce̱tkɛ min la riaw pua̱a̱r ɛ jɛn ce̱tkɛ ram mi ci wä jɔɔn mɔ. Cɛ la luny raar. Cɛ rɔ dee nyɔk kɛ luny dhɔrɛ kä ci gua̱a̱th ɛ jɛ dee lɛ mɛn ŋa̱c. Mɛ ca gɔ̱r bɛth 9 ɛn ɣöö nɛnɛ ce̱tnikɛ mɛn la pua̱a̱r a riaw la cua wee. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee inɔ bä kä ram mi ci wä kɔkä rol jɔɔni. La cua riaw wee inɔ. Mi ci kɔn wee la riaw wee lot kɔn i̱ ɣöö nɛnɛ lot Bayböl i̱ ɣöö nɛnɛ. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi la ja̱ rɛɛdɛ thi̱n. A balɛ wä jek thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi rɛɛdɛ thi̱n. Ɛ dee lɛ wä jek thi̱n. So cɛ rom kɛ na cɛ lɛ rom Kɛ nɛy tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ram mi lɛl ŋot kɛ mi tëkɛ. Mi kɔn rɛp kɔn rɔ̱dan kä Ŋi̱i̱c cio̱kä 45. Ruac ɛmɛ bä a ruac mi ɣöö Ŋi̱i̱c cio̱kä 45diɛn. Ruac ɛn cɛ lat kɔn ɛ wanɛ mɛ. Ɛ ruac mi gɔaa kɛ kui̱ tieyni kiɛ kɛ kui̱ ram mi ci li̱w. Kɛ kui̱ ram mi ci li̱w kɛnɛ ta̱a̱ ram mi tëk. Mɛn ca lat kɔn kä Ŋi̱i̱c cio̱kä, Ŋi̱i̱c cio̱kä 45diɛn. Ɛ jɛn nɛnɛ kä ŋäc tin tëk jɛn ɣöö bikɛ li̱w kä tin ci li̱w. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kä thilɛ mi ba nyɔk kɛ jek. Kä ci kɛkdiɛn ca kɛkdiɛn pa̱r wec. Ci kɔn nɛn in tɛ mi kɔn wä kɔn wä nhiam wä lar jɛ wä ci nhökdiɛn kɛnɛ lo̱kdiɛn kɛ tiɛɛliɛn thuɔ̱k. Thilɛ mi bi la kui̱diɛn kä tin diaal tin lat kɛ rɛy ɣɔaa. Nɛ mɛn ɛ jɛ ruac Baibol kä pany. Baibol ruac jɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ tieyni. Tin tëk kiɛ tin ci li̱w. Ya mɛn ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋäth ni mɛ ɣöö bi puɔ̱ny rɔɔdɛ daak. Baibol ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ ɣöö raan puɔ̱nydɛ ɛ kɛl. Raan puɔ̱nydɛ kɛɛliw ɛ kɛl. Thilɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mi dɔ̱ŋ mi te guamɛ kiɛ mi dɔ̱ŋ mi te guamɛ. Nikɛ tuk cäkɛ dan in cak Kuoth kɔn nikɛ ciök 27. Ca kɔn jiök mi cak Kuoth raan cakɛ jɛ kɛ tur piny. Cuɛ kulɛ ŋuk yiëë. Mëë cɛ ŋuk yiëë cuɛ cua tiɛy mi tëk. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi tiɛy raar thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ riɛn i̱ tiɛy. Ɛn tɛ cɛ mi raan lat jɛ kɛ rɛw kärɔ̱diɛn bi diɔ̱ɔ̱diɛn kulɛ wi̱i̱ a mat in ca rɛw di cakɛ mat kɛ jɛ. Mɛn cuali tiɛy, bëë kä ɣöö ca tup kiɛ tur piny ca jɛ mat kɛnɛ min ca ŋuk kɛnɛ yiëë in ci Kuoth ŋɔak puɔ̱nydɛ min bi kula tëkdɛ. Ɛn tɛ̈ dee kɔn cu kuɛni kɛn kɛ diɔ̱k. Ɛ jɛn dee kɔn cu kuɛni kɛn naan diɔ̱k ɛn ti ci rɛn tɔ̱tɔ̱. Duŋni ɣöö mi ci yiëë mi cɛ jiɛɛn la yiëë ci Kuoth ɛ ŋɔak. Puɔ̱ny ran in ku raan moc kɛ tëk mi cɛ jiɛɛn ci tiɛy cɛ bil ŋot ala tiɛy mi tëk. Bɛ cu tur, bɛ cu lɔn cu tur la wä ca tur. Bɛ buɔ̱m tëëkɛ mëë ca ŋɔak thi̱n bɛ cu loc kä ram mi ŋuni. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ɛ ka̱m ti̱i̱t ɛ gɔaa ko ɛ jɛn lat gua̱n jiäkni jɛ ci thuɔ̱k. Thilɛ buɔ̱m tëëkɛ kiɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi cuali thilɛ ɣöö puɔ̱nyi mi cɛ li̱w ci raan puk guur. Ciɛ thuɔ̱k nɔmɔ thilɛ gua̱a̱m mi bëë thi̱n bëë ni kä car gua̱n jiäkni ala ŋiɛthdɛ ni kä rɔaadɛ ko̱di. Ko bi kɔn ruac ji̱ Kuoth lar bi kɔn kul gak. Mat pua̱ny kɛnɛ yiëë ɛ jɛn cuali tiɛy. Thilɛ kɔn mi cuali tiɛy mi nyuɔ̱ɔ̱n kɔn mi dɔ̱ŋ. Kɔn pa̱ny kɔn kɛn kɔn tiɛy. Mi ci yiëëdan mi cɛ jiɛɛn puɔ̱nydan bi kɔn cu ŋuɔk kä te kɔn wanɔ bi kɔn cu thil. Thilɛ ta̱a̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ pua̱nydan kiɛ mi nyuɔth kɔn mi bi ŋot kɛ mi tëë thi̱n kɛ kɔl yɛ. Puɔ̱ny bɛ cu li̱w bi yiëë la buɔ̱m tëëkɛ bɛ loc kä ram in ŋun. Ɛn tiɛy ɛn kulɛ ben kä ɣöö ca yiëë mat kɛnɛ puɔ̱ny kiɛ kɛnɛ tur piny bɛ cu ŋuɔk kä ɣöö cɛ bi lɛ thi̱n. Mɔkä jɛ dee kɔn rɔɔda rɛp kä Isaiah cio̱kä 8:19. Isaiah cio̱kä 8:19. Ciɛ kɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca lat kɔn thi̱n in gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Isaiah cio̱kä 8:19. Mɛn ca lat kä Isaiah cio̱kä 8:19. Mɛrɛ liŋ jɛ. 19 kɛnɛ 22. Ca lar nɛnɛ kä mi wä naath yɛ jiök i̱ thiecɛ jɔɔk kɛnɛ kulaŋ tin kui̱w kä giɛɛr. Ɛ ci naath dee ku thiec ni Kuothdiɛn. A dee ku thiec ni mi ci li̱w. A ca dee ku thiec ni mi tëk. Guɔ̱ɔ̱rä ni ŋut Kuɔth kɛnɛ ŋut. Guɔ̱ɔ̱rä ni ŋut Kuɔth kɛnɛ ŋi̱i̱cdɛ. Kɛ thuɔ̱k ruac in lat kun ji̱ kulaŋ ni jɛ. Thilɛ jɛ luɔt nɛmɛ cɛ ku lat ɛ wi̱i̱ ŋuɔ̱t lɔ̱ŋ thuŋ li̱n in ɣöö nɛnɛ. Ɛ ni ŋut Kuɔth kɛnɛ ruac nɛnɛdɛ. Ɣöö mi ci kɛ ruac kɛ kɛn ti̱ti̱ jɛn ɣöö thilɛ rɛydiɛn buay. Kɔn in guamɛ ɛ jɛ ruac ɛmɛ. Ɛ ɣöö thilɛ tëë thi̱n ɣöö ba na bi na wä thiec kä Israel mëëdan lɛ do̱ la tuɔɔk ɛn ɣöö gua̱a̱th lɛ do̱ cikɛ jur bi jek lɛ do̱ pal kɛn ti kɔ̱kiɛn ti ci ma Kuoth Jawba mëë bo̱o̱th kɛ rɛy dɔaar kiɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋdiɛn, Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, Kuoth Jacob. Kuoth ëë cak nhial kɛn piny. So pal kɛn ti kɔ̱kiɛn nɛmɛ jɛn ku ruac ɛmɛ lɛ ben kä gök ni Isaiah kɛ jɛ mɔn ɣöö cuarɛ rɔ̱dun lɛth kä ɣöö bi yɛn wi̱i̱ a thiec ni ti jɔɔk bia wä ruac kɛ jɔɔk ti ci li̱w. La nɛmɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛ jɛn ciaŋ i̱ gua̱n jiɛn ɛ la̱t rɛy nɛɛni diaal kä döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pal kɛn ruac kɛn kɛ jɔɔk ti ci li̱w. Ruac kɛn kɛ kɛ bikɛ wä giɛɛr bikɛ ŋu lɛl. Ni dɔ̱ ci yiey gua̱n jiäkni tin la yiey jiäknikɛ la jaakɛ tin jiäk jaak jiäknikɛ. Kɛn ca diɛn lath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ bikɛ ku la ruac kɛ kɛ naath ce̱tkɛ mi kɛn nɛy tëë ci li̱w. Ɛ kɛn ci ben ruac kɛ naath tɔ̱ni. Ŋot ɛ com kɛn in ruac ŋäthädiɛn ëë wal ni rɛy ka kɛ den mëë jiök kɛn man raan kɛn gua̱n raan ɛ ɣöö mi cäŋ cia duɛɛr. Cɛ cäŋ cia jiɛn kä man nhɔk Kuoth ɛ ni dɔ̱ cia dee li̱w raan. Ca li̱w ruac ɛmɔ. Ɛ kac. Ɛ kɛn kɔn ɛn ɛ bɛl ruacnɛ kuɛn Ezekiel ciök 18. Bɛth 22. Ezekiel ciök 18. Bɛth 22 diɛn ti ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca nyɔk kɛ mi lat jɛ kɔn ɛn wanɛ mɛ. Ezekiel ciök 18 bɛth 22 ca kɔn jiök nɛnɛ. Kä bi ram min ci duer, ram min ci duer la̱t li̱w. Kä ci gat bi cuuc kɛ kui̱ dueeri diëëthnikɛ, kä ci diëëth bi cuuc kɛ kui̱ dueeri gaankiɛn. Kä bi cuŋ ram mi lɛ cuŋ a nyinkɛ, kä bi dueer ram mi lɛ dueer a nyinkɛ. Min go̱r kɔn thi̱n riɛt ɛmɛ ca gɔ̱r kɛ thok li̱th ni soul that sin will die. A jɛn ca loc kɛ thok Nuɛri raan, ram mi ci dueer lɛ do̱ bi li̱w. Tiey mi ci dueer bi li̱w. Mi go̱o̱r kɔn mi guamɛ ɛn liɛŋdɛ ɣöö mi ca wee tiey lot kɛ ni puɔ̱ny ran kɛɛliw. Lot ni raan ala raan ɣöö ji̱ raan ɣöö tëki. Ɛn jɛn kul a raan. Diɛw jɛn mɛn raan dee liŋ kä kɔn. Ɣöö thilɛ mi cɔal raan mi thil yiëë la doc la mi ci raan thil yiëë ci yiëë cɛ thil. Raan a wä kɛ ɣöö bia mun bi ji̱n a tur piny. Ci raan a ŋot la raan. Ci raan a ŋot ɛ la raan. Tiey ɛ jɛ raan. Mi ci yiëë jiɛɛn bi duɔth ni tur. Bi rɔ cu mat mun. Nɛmɛ jɛn ci Bayböl lar kɔn te ka̱ny ti ŋuan lɔ do̱ te kɛn thi̱n wanɛ mɔ. Kɛn ka̱ny in tɔ̱ kɛ nyin mɛɛrɛ gua̱n jiäkni tin go̱r ɣöö näk ɛ tiey ni diaal tin bɛ ciö rɔɔdɛ tin bi nɛmɛ kui̱c. Mi tëëkɛ mi ci wä ben kä kɔn kɛ kɔr kä mi canɛ niɛn kɛ wɛɛr. Ram mi ŋäc kɔn mi ci tɛth niɛn wal kɛ run ti ci wä. Kiɛ ma dɔ̱ŋ ci jɔɔcɔ ce̱tkɛ jɔw kiɛ ce̱tkɛ ŋu. Bi kɔn a ŋa̱c i̱ ciɛ jɛ ruac in ci Bayböl a la̱r kɔn. Ram mi ci tɛth niɛn kä Bayböl cɛ tɛth niɛn ci tiɛydɛ cɛ li̱w cɛ thil. Cɛ la raan ci duɔth ni mun. Kui̱c ɛmɔ thilɛ mi cuali tiɛy mi tëk mi dɔ̱ŋ mi la wi̱i̱ a bä kiɛ bi ruac kɛ na mi lat gua̱n jiäkni jɛ ala cap mɛɛdɛ dɛ. Ruac Kuɔth ɣööŋɛ min ca la̱r kɔn do̱ mi jɔc. Ŋa̱th Bayböl kɛ latdɛ jɛ ɣöö nɛnɛ raan di li̱w. Mi ci raan tɛth niɛn ca raan kuɔny ci raan wä kɔkä. Lɔ do̱ thilɛ mi cuali mi dɔ̱ŋ mi ŋut kɛ tëk. Mɛ la kui̱dɛ mɔ kä nyin kɔn diaal in ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ kɛn cɛ bi luny thi̱n bɛl bɛ nyɔk kɛn. Mi cäŋ tëëk kɛ gua̱n tɛɛr mi tɛɛr kɛ jɛ. Lo̱kdɛ kɛ jɛ mɔ ɛn gua̱n tɛɛr ɛn mɔ lɔ do̱ cɛ bath. Kä mi tëëk ɛ ram mi nhɔk ɛ bɔ lo̱ŋ. Ɛ ram mi ci tɛth niɛn ɔ nhökdɛ kɛ jɛ bɔ cɛ bi lɛ ŋuth thi̱n. Nɛmɛ dee lueek ni kɔn ni cɛ bi lɛ tuɔɔk dee raan lɛ jiɛɛn. Ɛ bi jɔak mi ci li̱w bi ram mi ci tɛth niɛn ni bi lɛ wä cɔl ilɛ niɛɛk kɛ nɛmɛ cɛ ri mi lat kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ ti ci kɛn tɔ̱tɔ̱. Ya te kur ci ni thi̱n ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ te ŋot ŋɛ̈th kɛn Peter, ŋɛ̈th kɛn Jaak, Yecu te wal ŋa̱th kɛ Mary. Paul. Ca moc kɛ thuruni ti guŋ na rɔ̱diɛn kɛ kɛ. A thiecɛ kɛn ɣöö nɛnɛ di yɛ luäk nɔmɔ jɛn pal yieni ti jiäk in ci rɔɔdɛ cuɔɔt rɛy duɔl a Kuɔth kɛ kɛ ni̱n jɔat kɔn thi̱n. Mɛni car ɣöö pali kɛ kui̱ ram mi ci li̱w kiɛ thiec ram mi ci li̱w luäkä. Ya kä kɔn wääri lɔ do̱ ci mi dee kɔn gɛy ŋäc kɔn. Ɣöö pal kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Cual kɛ kɛ la nath pal kɛ ba wä ŋuŋu guic gaat. Ŋuŋu ŋu ci li̱w ni wal gua̱n gan guic gaat, guic gaat ku ta̱a̱ caŋ kɛ jiɛk jɛ mu imu. Mi ni car ɣöö mi dee te thi̱n pi̱cɛ dee guic dee car ŋu. Ya kä kɔn ŋäc kɔn ɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ. Mi ŋot mi tekɛ tëk mi do̱raar ɛn ni Kuoth kɔra jɛn tekɛ tëk mi do̱raar. Kä kɔn nɛy diaal in tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Mi ci kɔn tɛth niɛɛn. Ɛ ci kɔn niɛɛn ci ri mɛn ci ruac Kuɔth ɛ lar. Lɛ do̱ ci kɔn bil ŋot kɛ mi tëk pa̱a̱ndan. Ci kɔn tɛth niɛɛn mɛn mi ci Yecu Kritho ben bä kɔn kulɛ ben jɛ lit. Jɛ ruac Baibol kä nɔmɔ. Lɔc tɛth kɛ ci radun pal piny. Mɛn thaak mɛ. Kui̱c ɛmɔ dee nhɔk kä banɛ pal kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ kä mɛn ci lar kä rɔaadɛ ce̱tkɛ ca̱ru. Gaŋnɛ kɛ lɛ waŋda kɛ ɣöö bakɛ mɛn diaal nöŋ gua̱n jiɛn gua̱diɛn ba kɛnɛ. Bo̱th kɛ ba ji̱ gɔ̱rä ŋa̱th cu diɛ cu kuɛɛr in diɛ. Amen. Amen, amen. Thank you. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan ci tuɔk kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A very important topic. So canɛ loc rɛydɛ canɛ kɛ nyɔk kuën kä dianyni kɛ gɔaa kä thiecni yie Kuɔth kɛ ɣöö bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö bi kɔn understand. Kuɛɛr Kuɔth tekɛ kɛ.